Lunen Acholi ITV ka mo keken ma itye iye. Angeyo wutye ka neno update ma tye ka kati ki i roco paco second edition ma 2024 eni-ni ma tye ka timme ki Restore Leadership High School ma nonge i Amuru District. But then ma aneno updates tye ka wot ci anongo information i cawa ni gin mo otimme ma nongo an ki in pe waromo biko en aye ni Rwot Apire Santo Richard gin ki Rwot Onen David Acana ma gin weng i caa romo lwongo gin weng dong pud tye lawi rwodi nyo gin weng pe lawi rwodi agene ka awaco kito wun weng wuye ni an tye kakare pien ni telle tye i ker. Jon oribbe ka mo ma in ki an pe waromo biko. Ento kit ma kiwaco ni lyel ribo dano-ni, Jon oribbe. Rwot Acana gin ki Abira guribbe i wi lyel pa Muzee Abondi Odur ma a ki i Alero ma gin otimme ki Layibi Teko. So calgi eni neno-nu Enini kono romo bedo news ma yomo i Acholi, confusing Acholi, ki dong kono jo mogo ma nongo neno ni tele ni mit bicwero cwinygi. Ci pud pe ngene ka ce caki ribbe eno kadi ma mere kit ma Acholi waco ni lyel ribo dano ni wabingeno ne kadi ki ngo i anyim ngo ma tye ada. Apwoyo matek. Medde ki neno Acholi ITV.